Hola, ¿qué tal amigos? Pues ahora aquí en este video voy a hacer una pequeña pruebita de sonido de mis bocinitas danzantes, aguadanzantes. Y pues no estoy viendo mucho porque estoy grabando con mi celular. Aún así espero hacer lo mejor posible para enfocar bien la cámara. Vamos a ver, yo lo tengo preparado todo listo. Vamos a reproducir una pista en modo plano o flat. Vamos a ver, espero que un momento que enfoque bien. Ahí está, el ecualizador lo tengo en plano o en off, está apagado. ¿Ya lo tienen? Para escucharlo tal cual se escuchan las bocinas. Vamos a ver, lo tengo en modo salida de audífono para controlar el volumen. Ahí está la bocinita, en la que le había rellenado con agua. Aquí la tienen, ¿está? Todavía está funcionando. Aún no se ha evaporado como yo pensaba, pero bueno, ahí está todavía, llenita. ¿Me tienen? Les iba a comentar también algo que me pasó. Eso de que esta bocina, la que tiene el aceite mineral, el original, detecté otra fuga, no sé por qué, pero de la nada me empezó a chorrear también. Del lado donde tienen adentro llevan como una basecita donde sientan los LEDs, y de ahí me empezó a gotear el líquido. También tuve que buscar la fuga y pues taparle ahí con silicón. Por suerte no fue esta, porque esta es la que tiene el agua y sí me preocupa más. Pero siempre ando revisando aquí abajo de que no haya algún residuo de agua, que no, sí, pues para estar alerta y abrirlas cuanto antes y no prenderlas y ocasionar un corto. Ahí está la prueba de audio. A mi parecer, me agrada su sonido, es sí, un tanto balanceado, no es tanto para decir se escucha el bajo, aunque potentes bajos, vamos a meterle pura música con Epicenter o esas cosas, porque pues no, con ese efecto de sonido, porque pues no son para eso. Se siente la presencia del bajo, pero no tanto para exagerar y querer reventarla. Generalmente yo las uso no me gusta usarlas en modo plano, o sea, con mi reproductor. Siempre las pongo en plano, pero
casi no es de mi agrado. Siempre estoy poniendo, cuando pongo música, me gusta ecualizarlo para atenuar las ondas más bajas. De hecho, aquí tengo mi ecualizador. Ese es el que uso yo. Ya cuando aquí si es necesario, pues nada más lo activo. Ahorita lo voy a hacer una prueba con el ecualizador. Recuerden que este lo tengo off, en modo plano, o desactivado el ecualizador del propio reproductor. Ahora sí, para apreciar cuál es la diferencia de sonido así bruto, o como ustedes quieran llamarlo, así plano, tal cual salen de las propias bocinas, y ecualizado como a mí me gusta. Vamos a ver, se donó aquí la prueba. Vamos a ecualizarlo. Algo que también quiero mostrarles es cuando, por ejemplo, la respuesta del efecto del danzante del agua, el efecto del agua, cómo va fluyendo, cómo va saliendo respecto a ciertas frecuencias de la música. Nótese que en plano le cuesta un poco más de trabajo. Miren, aquí voy a desactivarlo. Así en plano, tal cual sale el sonido del reproductor y cómo lo reproduce aquí las bocinas. Así le cuesta un poco más de trabajo que el agua salga. Vamos a ver. Déjenme bajo. Ahí no sale. Vamos a activar el ecualizador. Ahí nada. Ahora sin el ecualizador. ¿Ya vieron la diferencia? Casi el agua no fluye o nada a este nivel de volumen. Ahora ecualizado. Por lo que las he estado escuchando, pues estas como que a cierta frecuencia, quizás supongo que son medias o medias altas o altas, no sé. Entre esas frecuencias no he puesto mucha atención, pero entre esas frecuencias un tanto altas es cuando empieza a hacer el efecto del agua que vaya, sí, pues que salga el agua de aquí. Porque lo que sí he notado es que con frecuencias bajas o muy bajas, pues no funciona de esa manera. O sea, tú quieres meterle esa música con mucho bajo o con efecto epicentro, y pues no va a ser posible que ese efecto lo haga, de que salga el agua así como fuente. Hay ciertas frecuencias, que lo vuelvo a repetir, en las que sí se logra que el agua salga así como fuente. Estas frecuencias han de ser están como entre medias o medias altas, como por decir las voces, que si es que esas son las que hacen que dentro gire el motorcito y aviente el agua hacia afuera.
Bueno, es lo que me he estado fijando ahora que he estado haciendo mis pruebas aquí, de que las he estado escuchando. Y pues a decir verdad, pues me gustan los sonidos. O sea, también no esperan hacer una fiesta con estas bocinas, pero me gusta su sonido, en especial ya cuando estoy ecualizándolo. Me gusta dejarlo hasta donde a mí me gusta. Bien. Ahí está, mira la bocinita que le puse. Este es el residuo que siempre deja cuando... Esta es la que le he echado. Bien. Se lo tienen, amigos, esta fue una pequeña prueba y para que aprecien la diferencia entre el sonido tal cual lo reproduce el productor y una vez ya ecualizado. Como ven, ahí lo tengo. Ahí está mi guardarropa. Aquí tengo todo el desmadre, todo el cablerío. Pero pues bueno, yo quisiera que no hubiera ropa ahí para meterle cuánta cosa no quepa ahí, pero bueno, ¿qué se le va a hacer? Fue mi revisión de estas bocinas, mi análisis respecto al sonido. Y pues ahí lo tienen. Si quieren que un mejor sonido, busquen la manera de ecualizarlo, ya sea con sus celulares o pues, sus dispositivos reproductores, o de esta manera como yo lo hago con ecualizador. Y tomen en cuenta que con la música con muchos bajos pues no va a ser el efecto de fuente desde que salga el agua. Yo creo que la frecuencia ideal pues es entre medios o medios altos o altos. Entre esas frecuencias es donde ya empieza a responder adentro del motorcito, empieza a girar y empieza a aventar el chorro de agua. Entre esas frecuencias en bajas yo no he notado ese cambio. En frecuencias bajas yo no he notado que salga así el líquido. Así que tenganlo en cuenta y no los vayan a estropear, porque ya me ha pasado con estas bocinas que tengo ahí arriba. Estas bocinitas también ya se me estropearon porque antes las usaba así, pues sin ecualizar, sin nada, o sea, su sonido tal cual se escuchan ya con los componentes que llevan dentro. Su sonido pues natural, digamos, ¿no? Se me descompuso la bocina y esta ya no quiere escuchar bien, ya no se quiere escuchar bien. Bueno, amigos, eso es todo y gracias por ver mi video. Hasta luego.